Vulana masango, vulana masango, vulana masango, vulana masango. Sizothatha umasipala, sabakipa masela zokhala samuzodlala. Sizothatha umasipala thina, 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 sabakipa masela zokhala samuzodlala. Sizothatha umasipala, sabakipa masela zokhala. Sizothatha umasipala, sabakipa masela zokhala samuzodlala. Andizibulisele kumalungu omkhonto wesizwe abathandi nabaxhasi bethu. Igama lam ndinguNoncedo Ndlowana, ndisisithethi se-MKP apha eChris Hani region. Namhlanje silapha komkhulu eQamata Great Place. Injongo yoba lapha ke kuba ukumkani uTata uDalimvula Mathanzima waye wamema umongameli wombutho uTata uJacob Zuma ukuba azakhe azonyathela apha komkhulu. So silapha ke umongameli esabele olobizo lukakumkani. Kodwa phakathi kwezinye izinto sizosose samkele ngokusesikweni owayesakuba ngusodolophu walapha kule masipala waseVuyisile Mine uTata uSithembele Plaata, nokwamkela elinye lelungu nalo esilithatha serious kakhulu uTata uGwazi Namba Mathanzima ongusekela sihlalo wendlu yenkosi apha ephondweni. So sizobamkela ngokusesikweni kumkhonto wombutho womkhonto wesizwe, sisithi bamkelekile mabonwabe bathi zava apha ekhaya. Kodwa okugqibela umongameli uzosose alisebenzise ke elithuba ukwenza i-meet and greet kumalungu nabathandi be-MKP abantlantatheke namadolo going to the 2026 local government election. Sizothatha umasipala thina, sabakipa masela zokhala samuzodlala. Sizothatha umasipala thina, sabakipa masela zokhala. Sizothatha umasipala thina, sabakipa masela zokhala. Sizothatha umasipala thina. Kumkani lesizwe ngokubanzi umongameli ke ude wafika okokuqala ezokhatyela wena. Uthi ke mawanda umhlambi wakho, isizwe singalambi, kusengwe apha kutyiwa amasi nabantwana wonke umuntu xa isiza komkhulu aze enethemba loba noko kuyahluthwa komkhulu. Nanga amabili naye kumongameli makatsho ndingagqini. Kufanele ugqibe subethile kunjalo. Sithe nokho ngoba size komkhulu akube khona esiphathayo okuwasiza isizwe. Siyabulela kulokho. Umkhonto loshizekile unobhala womkhonto wesizwe party kule region yaseChris Hani. Ubukho bethu apha sikhaphe umongameli ukuba azokhahlela apha kwemkhulu ikingdom yabathembu baseRhema. Akhona kamalungu azakwamkelwa, la malungu azakwamkelwa ngokwe-recruitment strategy sethu esinfonywa ukuba ngabantu abanjani kwi-society. Sikhangela abantu abane-social standing, bafana nenkosi, bafana nenkonzo, abafana nabantu abake babesi-leaders njalo. Ngabo ke siyabarecruiter abane-impact enkulu. So namhlanje ke kuzokwamkelwa bona. Into ezakwenzeka ke ngoku ukuba emva kokubizwa le nto ukuthi si-introduce the massive numbers zamalungu esiwafunayo ngokungaphandle kwala. Umkhonto wesizwe ukhula kakhulu ngokumangalisayo apha eChris Hani. Ndithanda ndingunobhala ndizazi ii-records ngenxa ye-recruitment strategy iyasisebenzela. Uyibona phi loo nto? Uyibona ngee-nominations ze-candidates. Akukho ward esingakhange sabe sifumene i-footprint kuyo ngokwe-candidates, both PR local, PR district and nakwi-wards. So siqinisekile ke ngoku into yoba la ezazinto zazizenziwe ngumongameli uqala esebenza nokomkhulu zizo ezi zisenzele lula kwabanye abantu abaninzi bapha eChris Hani
yintsomi le nto uba uZuma waze wangumZuma. Okubalulekileyo ukuba njengoba bengumuntu ebeke wakhokhela, yintoni ayenzileyo ukutshintsha aba bantu ubomi abantu bube ngcono. Kuba besingenza umzekelo apha komkhulu. Apha komkhulu kune-tractors njengoba ngumhlaba wasezilalini, yindawo yolimo le. Amakomkhulu ke athetha nayo ngenjongo zokuba kubekho uncedo olufumanekayo. Ngelaa xesha wayeyi-president zakhona ii-tractors ezashiyeka apha. Kwakhona ngelaa xesha bekhokhela uTata uNcamalala, into eyenziweyo kukuba kule ndawo sikuyo iinkosi wapronawunsa apha into yoba imali yazo mazenyuka. Mhlawumbi bawukhumbula into yoba apha e-Eastern Cape unguye yedwa uPresident Zuma owathi iimeko zamakhosi ngokwesalaries mazitshintshe. Kungoko sicimba fama zizo ezi zibanga uba zimbizi. Okulandelayo, emva kolo mcimbi wokunyuka kwemali yamakhosi ngelo xesha, bawukhumbula abantu kwashukuma uzwelonke. Kungoko ke phinde wabizwa kuba kubona kungekho nto icacileyo. Nangaphandle kwaloo nto, kunelali apha eyisabalela apha emva kwethu. Apha esabalele kulapho kukho khona istatyu sikaChris Hani. UChris Hani usuka kule ngingqi. Umntu owapronawunsa nowenza into yoba esaa statyu sibe khona nguye utata uJacob Zuma. Indlela eyapha enqumla apha R61 eya kwesaa statyu nguye owenza into yoba mayibe khona. Kuneprogram eyabakho apha njengoko indawo yabantu abathetha isiXhosa le. Ngexesha lokukhokhela kwakhe uTata uNcamalala kwabakho iprogram eyenziwa nguDirector ebambisane nalo rhulumente ukuba ke kubekho into ekuthiwa yi-technology for rural education. Yiloo nto kwabakho ii-tablets ezazikhokelwa nguminister owayekho ngexesha we-science and technology. Uba uyangena apha ekomva kunesikolo esikhulu ese-52 million esenziwa ngexesha lakhe uTata uNcamalala. Ubuyaya kulaa dolophu kunjalo. Ubuya phinda ugqitha ujonge iNgqorha Education Scheme, ujonge Tsomo, ukhona uMahluko obangele into yoba kule kingdom makabe uyabizwa uTata uNcamalala.